On essaie de donner une lecture physique, de ne pas rester trop longtemps assis, de ne pas trop rester la tête dans le livre. Le texte nous paraît admirable. Que fais-tu là, Tityre, amant de l'ombre à l'aise sous ce hêtre, à perdre tes regards dans l'or de l'air tissu de feuilles? Je vis, j'attends. Ma flûte est prête entre mes doigts, et je me rends pareil à cette heure admirable. Je veux être instrument de la faveur générale des choses. J'abandonne à la terre tout le poids de mon corps. Mes yeux vivent là-haut, dans la masse palpitante de la lumière. Vois, comme l'arbre semble au-dessus de nous jouir de la divine ardeur dont il m'abrite. Son être en plein désir, qui est certainement d'essence féminine, me demande de lui chanter son nom et de donner figure musicale à la brise qui le pénètre et le tourmente doucement. J'attends mon âme. Attendre est d'un grand prix, Lucrèce. Je sentirai venir l'acte pur de mes lèvres, et tout ce que j'ignore encore de moi-même épris du être va frémir. Ô Lucrèce, est-ce point un miracle qu'un pâtre, un homme oubliant un troupeau, puisse verser aux cieux la forme fugitive et comme l'idée nue de l'arbre et de l'instant? Il n'est, Tityre, il n'est miracle ni prodige que l'esprit, s'il le veut, ne puisse pas réduire à sa propre énigme naïve. Moi, je pense ton arbre et le possède à ma façon. Mais toi, tu fais profession de comprendre les choses. Tu rêves sur ce être d'en savoir beaucoup plus qu'il ne pourrait en savoir lui-même, s'il eut une pensée qui l'induisit à croire se saisir. Moi, je ne veux savoir que mes moments heureux. Mon âme, aujourd'hui, se fait arbre. Hier, je la sentis source. Demain, m'élèverai-je avec la fumée d'un autel ou tiendrai-je au-dessus des plaines latitudes, dans le sentiment de puissance du vautour sur ses lentes ailes, le sais-je? Tu n'es donc que métamorphose, Tityre? C'est à toi de le dire, je te laisse la profondeur. Mais puisque cette masse d'ombre t'attire, comme une île de fraîcheur au milieu du feu de ce jour, arrête et cueille l'instant. Partageons-nous ce bien et faisons entre nous l'échange de ta connaissance de cet arbre avec l'amour et la louange qu'il m'inspire. Je t'aime, l'arbre vaste, et suis fou de tes membres. Il naît fleur, il naît femme, grand être aux bras multipliés, qui plus que toi m'émeuve, et de mon cœur dégage une fureur plus tendre. Tu le sais bien, mon arbre, que dès l'aube je te viens embrasser. Je baise de mes lèvres l'écorce amère et lisse, et je me sens l'enfant de notre même terre. À la plus basse de tes branches, je pends ma ceinture et mon sac. De tes ombres touffues, un gros oiseau soudain s'envole avec fracas et fuit d'entre tes feuilles, épouvanté, m'épouvantant. Mais l'écureuil, sans peur, descend et se hâte vers moi. Il vient me reconnaître. Tendrement naît l'aurore et toute chose se déclare. Chacune dit son nom, car le feu du jour neuf la réveille à son tour. Le vent naissant bruit dans ta haute ramure, il y place une source et j'écoute l'air vif. Mais c'est toi que j'entends, ô langage confus, langage qui t'agite. Je veux fondre toutes tes voix. 100 000 feuilles mues
font ce que le rêveur murmure aux puissances du songe. Je te réponds, mon arbre, je te parle et te dis mes secrètes pensées, tout de ma vérité, tout de mes vœux rustiques, tu connais tout de moi et les tourments naïfs de la plus simple vie, la plus proche de toi. Je regarde alentour si nous sommes bien seuls et je te confie ce que je suis. Tantôt, je me confesse haïssant Galatée. Tantôt, un souvenir me faisant délirer, je te tiens pour son être et deviens un transport qui veut follement feindre et joindre et prendre et mordre autre chose qu'un songe, une chose qui vit. Mais d'autres fois je te fais Dieu. Idole que tu es, ô être, je te prie. Pourquoi non? Il y a tant de dieux dans nos campagnes, il en est de si viles. Mais toi, quand s'apaise le vent, et que la majesté du soleil calme écrase, illumine tout ce qui est dans l'étendue, toi, tu portes sur tes membres divergents, sur tes feuilles innombrables, le poids ardent du mystère de midi. Et le temps tout dormant en toi ne dure que par l'irritante rumeur du peuple des insectes. Alors tu me parais une sorte de temple, et il ne m'est de peine ni de joie que je ne dédie à ta sublime simplicité. Oh, virtuosité, tu frémis à merveille, je t'écoute et t'admire. Non, tu ne le saurais, tu souris de mon arbre et tu songes au tien. Ma flûte n'est pour toi qu'un jouet de la brise, quand la brise s'emprunte aux lèvres d'un mortel. Elle rit de l'instant, elle amuse l'ouïe, mais pour l'âme puissante et profonde qu'est-elle? Elle est à peine plus qu'un parfum soupçonné. Ma voix ne suit qu'une ombre de pensée, mais pour toi, grand Lucrèce, et ta secrète soif, qu'est-ce que la parole une fois qu'elle chante? Elle y perd le pouvoir de poursuivre le vrai. Oui, je sais ce que vaut ce que m'enseigne l'arbre. Il me dit ce qu'il veut que je veuille sentir. Je change ce que j'aime en délices secondes, et j'abandonne à l'air ce qui me vient des cieux. Rien de plus, rien de moins. Va. Je n'espère pas que mon plaisir épuise autre chose que moi, simple comme je suis. Mais toi, le front chargé des ombres que tu formes, dans l'espoir d'un éclair qui frapperait les dieux, tu te fais tout esprit et clos à la lumière. Tes yeux cherchent en toi l'être de ce qui est. Ce qui paraît au jour n'est rien pour ta raison, et ce qu'au vent léger notre arbre balbutie, le doux frémissement de la cime effleurée, l'ample hésitation de toute la ramure, et tout son peuple ailé pépillant sans souci, que t'importe? Tu veux la nature des choses. Ce grand arbre pour toi n'est que ta fantaisie, tu crois l'aimer titir, et ne fait que d'ivoire ton caprice charmant que tu revêts de feuilles. Tu n'aimes que ton hymne, et tu me plais ainsi. Ô être solennel, tu prends de quoi chanter les remous de sa forme et ses oiseaux sonores, son ombre qui t'accueille au cœur brûlant du jour et tout favorisé des muses. Tu célèbres sur ton frêle roseau les charmes du géant. Eh bien, chante toi-même et dicte à la nature, à la terre, au taureau, aux roches, à la mer. Donne des lois à l'onde et des formes aux fleurs. Pense pour l'univers, monstre privé de tête, qui se cherche dans l'homme un songe de raison. Mais ne dédaigne pas le simple qui t'écoute. Ouvre-lui les trésors des ténèbres du vrai.
Que sais-tu de ce être un peu plus que nous autres? Regarde bien d'abord ses forces brutes, le bois puissant de ses membres tendus. La vie a fait cette matière pleine, de quoi porter le poids d'un aquilon et tenir ferme au passage des trombes. L'eau de la terre épaisse et maternelle, pendant des ans profondément puisée, produit au jour cette substance dure, dure comme la pierre, et qu'on sculpte comme elle, qui s'achève en rameaux, qui s'achèvent en feuilles, et les faînes, enfin, fuyant de toutes parts, disperseront la fille. Je vois ce que tu dis. Vois donc dans ce grand être une sorte de fleuve. Un fleuve? Un fleuve tout vivant de qui les sources plongent dans la masse obscure de la terre et chemin de leur soif mystérieuse. C'est une hydre, ô Tityre, aux prises avec la roche, et qui croît et se divise pour l'étreindre, qui, de plus en plus fine, mue par l'humide, s'échevèle pour boire la moindre présence de l'eau, imprégnant la nuit massive où se dissolvent toutes choses qui vécurent. Il n'est bête, hideuse de la mer, plus avide et plus multiple que cette touffe de racines, aveuglément certaine de progrès vers la profondeur et les humeurs de la terre. Mais cet avancement procède, irrésistible, avec une lenteur qui le fait implacable comme le temps. Dans l'empire des morts, des taupes et des vers, l'œuvre de l'arbre insère les puissances d'une étrange volonté souterraine. Quelle merveille tu me contes, ô Lucrèce! Mais te dirai-je à quoi je songe en t'écoutant? Ton arbre insidieux qui dans l'ombre insinue sa vivace substance en 1000 filaments et qui puise le suc de la terre dormante, me rappelle, dis-le, me rappelle l'amour. Pourquoi non? Dans ton entendement, vers ton âme de pâtre, ce que je dis pénètre et trouve son écho. Ma parole Tityre a donc touché ce point, ce nœud profond de l'être où l'unité réside et d'où rayonne en nous, éclairant l'univers d'une même pensée, tout le trésor secret de ces similitudes. Je ne sais, ton propos m'est obscur, ô Lucrèce. Je m'entends, il suffit. Parle donc à ton aise et d'amour, si tu veux, mais chante-moi plutôt cette métamorphose. Comment, dans ton esprit, une plante croissante te fit songer d'amour, ce besoin de plaisir? Plaisir? Amour n'est point de si simple substance. Que veux-tu qu'il soit mieux qu'universel instinct? Il n'est qu'un aiguillon forgé par le destin. Aiguillon. Et tu dis que mon âme est d'un pâtre. Aiguillon, tu n'en fais que le dard d'un bouvier. L'amour que tu conçois n'est que l'amour des boucs et des bêtes des bois. Ces brutes, par accès, ivres de leurs semences, cherchent hideusement, dans leur chaude saison, à délivrer leur chair de ce vivant poison. Ils aiment sans amour, au hasard des rencontres, je le sais bien, berger qui s'en mêle parfois, et compose à son gré le mâle et la femelle, quand il voudrait avoir des chevreaux de son choix. Et voilà le destin traversé par Tityre. Tu mets des mains dans l'ombre où tâtonne le sort. Tu triches. N'est-ce point l'affaire des humains, dont tout l'esprit qu'ils ont tourmente la nature, embarrasse leur vie et veut tromper la mort? Ne va pas t'égarer sous mes trailles abstraites.
Laisse-moi l'aphorisme et les raisonnements. J'attends l'arbre et l'amour que tu te plais à joindre. Chante-moi, si tu veux, des choses de ton cru. Tandis qu'à tes chansons, mon oreille se fille, je crains d'être sans goût pour ta philosophie. Écoute donc, voici ce qui me vient. Amour n'est rien qu'il ne croisse à l'extrême. Croître est sa loi, il meurt d'être le même, et meurt en qui ne meurt point d'amour. Vivant de soif toujours inassouvie, arbre dans l'âme aux racines de chair, qui vit de vivre au plus vif de la vie. Il vit de tout, du doux et de la mer, et du cruel encore plus que du tendre. Grand arbre amour, qui ne cesse d'étendre dans ma faiblesse une étrange vigueur, 1000 moments que se garde le cœur de son feuillage et flèche de lumière, mais cependant qu'au soleil du bonheur, dans l'or du jour s'épanouit ta joie, la même soif qui gagne en profondeur, puise dans l'ombre à la source des pleurs. Ce ne sont point des vers, ceci tient de l'énigme. J'improvisais, ce n'est qu'un premier temps d'un poème futur. Ce que tu dis naguère au sujet de cet arbre m'a fait songer amour. L'arbre et l'amour, tous deux, peuvent dans nos esprits se joindre en une idée. L'un et l'autre sont choses qui, d'un germe imperceptible né, grandit et se fortifie et se déploie et se ramifie, mais autant elle s'élève vers le ciel ou vers le bonheur, autant doit-elle descendre dans l'obscure substance de ce que nous sommes sans le savoir. Notre terre, oui, et c'est là, au sein même des ténèbres dans lesquelles se fondent et se confondent ce qui est de notre espèce et ce qui est de notre matière vivante et ce qui est de nos souvenirs et de nos forces et faiblesses cachées et enfin de ce qui est le sentiment informe de n'avoir pas toujours été et de devoir cesser d'être, que se trouve ce que j'ai nommé la source des larmes, l'ineffable. Car nos larmes, à mon avis, sont l'expression de notre impuissance à exprimer, c'est-à-dire à nous défaire par la parole de l'oppression de ce que nous sommes. Tu vas loin pour un pâtre, tu pleures donc toujours. Je puis toujours pleurer. Et pâtre que je sois, j'ai observé qu'il n'est point de pensée qui, poursuivi jusqu'au plus près de l'âme, ne nous conduise sur les bords privés de mots, ces bords muets, où subsiste seule la pitié, la tendresse et la sorte d'amertume que nous inspire ce mélange d'éternel, de fortuit et d'éphémère, notre sort. Et c'est donc à quoi tu médites quand passent les nuits d'été à veiller ton troupeau qui dort, tandis que tout un bétail d'astres, harcelé çà et là sur l'horizon par le silencieux éclair, ou traversé par le vol imprévu de météores, semble paître le temps, et comme pas à pas un troupeau broute son chemin, brouter l'avenir sans répit. Que faire? À cette heure nocturne, l'arbre semble penser. Il est un être d'ombre. Les oiseaux endormis le laissent seul vivant. Il frissonne en soi-même. On dirait qu'il se parle. La peur habite en lui, comme elle fait en nous,
quand nous sommes tout seuls la nuit avec nous-mêmes et tout à la merci de notre vérité. Il est vrai, nous n'avons à craindre que nous-mêmes. Les dieux et les destins ne peuvent rien sur nous que par la trahison de nos fibres sensibles. Sur l'homme inférieur, ils règnent lâchement. Leur puissance n'est point l'acte de la sagesse, mais la divinité trouve en de faibles corps pour suprême argument la torture du sage. Mais le feu n'est-il point la fin même de l'arbre? Quand son être devient toute atroce douleur, il se tord, mais se fait lumière et cendre pure, plutôt que de pourrir, miné par le croupi, rongé par la vermine. Tu tires entre les mots, choisis si tu le peux. Mieux vaut n'y point penser. Quoi de plus inutile? Car ils sont quand ils sont assez clairs par eux-mêmes. Mais si j'étais pour toi le compagnon des nuits, invisibles, tous deux, dans l'ombre au pied de l'arbre, réduits à nos deux voix, réduits à un seul être qu'écrase mêmement le fardeau de tant d'astres, je te dirai, te chanterai ce que me chante et dit, et m'impose dans l'âme ma contemplation intérieure de l'idée de la plante. Je t'écouterai religieusement dans la nuit. Je perdrai le sentiment de mon ignorance. Je ne comprendrai pas tout ce que tu dirais. Mais je l'aimerai tellement, avec un si grand désir que cela soit la vérité, avec un si grand ravissement de l'esprit, que je ne puis concevoir bonheur plus sûr, moment plus incorruptible. L'être qui s'émerveille est beau comme une fleur. Excuse-moi, je n'ai pu me tenir de t'interrompre tandis que tu parlais de cette idée de la plante. Ne vois-tu pas que chaque plante est œuvre? Et ne sais-tu pas qu'il n'y a point d'œuvre sans idée? Mais je ne vois d'auteur. L'auteur n'est qu'un détail à peu près inutile. Tu me confonds. Tu prends Tityre pour jouet. Mais je suis animal raisonnable, et je sais, comme toi, que tout requiert sa cause. Tout ce qui est fut fait. Tout suppose quelqu'un, homme ou divinité, une cause, un désir, une puissance d'acte. Es-tu bien sûr que rien ne puisse être par soi, sans cause, sans raison, sans fin qui le précède? Bien sûr. Rêves-tu quelquefois, avant toutes les aubes, comme sur le granit de l'illustre statue, âgé le jour naissant qui le fait résonner, ainsi Memnon Tityre, à l'aurore, improvise en lui seul, pour soi seul, des contes merveilleux. Mais ces rêves, Tityre, sont-ils de quelque prix? Valent-ils au réveil d'avoir été rêvés? Il en est de si beau, il en est de si vrai, il en est de divin et d'autres tout sinistres, si étranges parfois, que je les crois formés pour quelque autre dormeur, comme si dans la nuit, ils se trompaient d'absents et d'âmes sans défense. Il en est de cruel d'avoir été trop doux. Tel bonheur se déchire au moment qu'il me comble et m'abandonne au jour sur la rive du vrai. Toute ma chair encore est vibrante d'amour, mais l'esprit se refuse et froidement contemple la palpitation mourante de son corps. Du reptile tranché, les deux tronçons se tordent. Ainsi, tu n'étais donc qu'un spectateur contraint à subir le spectacle. Mais qui, dis-moi, qui donc soit l'auteur de ce drame? L'auteur? Je n'en sais point.
Ben, je ne trouve personne. Toi? Assurément pas moi, car ces jeux du sommeil ne peuvent se former que je ne sois exclu de leurs arrangements, sans quoi, point de terreur, de surprise ou de charme. Il n'y a donc point d'auteur. Tu le vois bien, Titille, une œuvre sans auteur n'est donc point impossible. Nul poète pour toi n'ordonna ses fantasmes, et toi-même jamais n'aurais tiré de toi ni ces délices, ni ces abîmes de tes songes. Point d'auteur. Il est donc des choses qui se forment d'elles-mêmes, sans cause, et se font leur destin. C'est pourquoi je rejette aux besoins enfantins de l'esprit des mortels la logique ingénue qui veut trouver en tout un artiste et son but, bien distinct de l'ouvrage. L'homme, naïf devant toute chose qu'il voit, sur terre ou dans les cieux, astres, bêtes, saisons, apparence de règles, semblant de prévoyance heureuse ou d'harmonie, interroge. Qui fit ceci? Qui l'a voulu? Croyant qu'il doit tout comparer à ces quelques objets qui sortent de nos mains, nos vases, nos outils, nos demeures, nos armes, à tous ces composés de matière et d'esprit qu'enfantent nos besoins. Mais toi, penses-tu mieux saisir la nature des choses? Je tente d'imiter le mode indivisible. Ô Tityre, je crois que dans notre substance se trouve, à peu de profondeur, la même puissance qui produit mêmement toute vie. Tout ce qui naît dans l'âme est la nature même. Quoi? Tout ce qui nous vient serait essentiel? Non, tout ce qui nous vient, mais bien ce venir même. Je te le dis, Tityre, entre tout ce qui vit existe un lien secret, une similitude qui engendre aussi bien la haine que l'amour. Le semblable caresse ou dévore un semblable, soit qu'il mange l'agneau, soit qu'il couvre la louve. Le loup ne peut que faire ou refaire du loup. Mais toi, pourrais-tu faire ou refaire de l'arbre? Je t'ai dit que je sens naître et croître en moi-même une vertu de plante, et je sais me confondre à la soif d'exister du germe, qui s'efforce et qui procède vers un nombre infini d'autres germes à travers toute une vie de plantes. Permets que je t'arrête. Une question me vient. Ce que j'allais te dire, peut-être te chanter, eût, je pense, tari la source de paroles qui surgit tout à coup du fond de ton esprit. Mais parle. Si je te demandais d'attendre, tu t'écouterais intérieurement, toi-même, avec complaisance, au lieu de m'écouter. Oui. Ne penses-tu pas, ô sage que tu es, que notre connaissance de quelque chose que ce soit est imparfaite si elle se réduit à la notion exacte de cette chose, si elle se borne à la vérité et étant parvenue à changer la vue naïve en idée nette et en pur résultat d'examen, d'expérience et de toutes les observances de formes qui éliminent l'erreur ou l'illusion, elle s'en tient à cette perfection. Que te faut-il de plus que ce qui est? Et le vrai n'est-il pas la frontière naturelle de l'intelligence? Je crois bien, quant à moi, que la réalité, toujours infiniment plus riche que le vrai, comprend sur tout sujet et en toute matière quantité de méprises, de mythes, de contes et de croyances puériles que produit nécessairement l'esprit des hommes.
Et tu ne veux donc point que cette mauvaise herbe soit brûlée par les sages, exhalant une odeur agréable à Minerve? Que si tu la repiques et la cultives bien à part, elle cesse d'être mauvaise. On peut lui trouver quelque usage, mais voici mon propos de simple et d'ignorant. Une fois que l'on tient solidement le vrai, et que l'on ne craint plus de se perdre en de vaines lubies, la sagesse devrait revenir sur ses pas, reprendre et recueillir comme chose humaine tout ce qui fut créé, forgé, pensé, songé et cru, tous ces prodigieux produits de l'esprit nôtre, ces histoires magiques et monstrueuses qui naissent si spontanément de nous. Il est certain, et il est étrange en effet, que le vrai ne puisse nous être connu par l'emploi de beaucoup d'artifices. Rien de moins naturel. J'ai remarqué qu'il n'y a pas de chose au monde qui n'ait été ornée de rêves, expliquée par quelque miracle, et ceci d'autant plus que le souci de connaître les origines et les premières circonstances est plus naïvement puissant. Et c'est pourquoi, sans doute, cette sentence fut prononcée par un philosophe dont je ne sais plus le nom. Au commencement était la fable. N'est-ce pas moi-même qui l'ai dit? Et j'ai dit tant de choses que celle-ci est aussi bien de moi qu'elle ne l'est pas. Tu es si riche. Mais je reviens à mon propos, et par lui à notre arbre. Connais-tu la merveilleuse histoire de l'arbre infini? Non. Et du cèdre chargé d'amour, tu ne sais rien? Dans l'île Xyphos? J'ignore tout du cèdre et ne sais rien de l'île. Et la plus étonnante? J'ignore aussi la plus étonnante. La plus étonnante histoire d'arbre est bien celle de ces pommiers géants, dont le fruit de l'un d'eux offrait à qui mordit sa pulpe fabuleuse une éternelle vie. Cependant que le fruit de l'autre produisait, à peine savouré, une étrange clarté dans l'esprit du mangeur. Il sentait l'envahir une honte attachée aux choses de l'amour. Une rougeur subite enveloppait tout l'être, et il ressentait sa nudité comme un crime et une brûlure. Que de bizarres combinaisons sont à l'aise dans ta mémoire, Tityre. J'aime ce qui m'étonne, et ne retiens que ce qui ne pourrait, dans un esprit de sage, exciter que l'oubli. Et cet arbre infini, il fut au temps premier, quand la terre était vierge et l'homme encore à naître, et tous les animaux. La plante était maîtresse et revêtait toute la figure du sol. Elle eût pu demeurer la seule et souveraine forme de vie, offrant à l'œil des dieux la splendeur variée des couleurs de saison. Immobile par nature de chacun de ces individus, elle se déplaçait en tant qu'espèce, gagnant de place en place l'étendue. C'est par le nombre de ses germes qu'elle prodiguait follement au vent, qu'elle procédait et s'élargissait à la manière d'un incendie qui dévore tout ce qu'il trouve à dévorer. Et c'est là ce que feraient encore, sans l'homme et ses travaux, les herbes et arbustes. Mais ce que nous voyons n'est rien auprès de ce que fut cette puissance de conquête par bond de semences ailées, en cet âge héroïque de la vigueur du végétal. Or, écoute ceci, Lucrèce, il arriva que l'un de ces germes, soit à cause de l'excellence de la terre où il tomba, ou de la faveur du soleil sur lui, ou par toute autre circonstance, grandit comme nul autre, et d'herbe se fit arbre, et cet arbre, prodige,
Oui, il semble qu'en lui une sorte de pensée et de volonté se forma. Il était le plus grand et le plus bel être sous le ciel, quand, pressentant peut-être que sa vie d'arbre ne tenait qu'à sa croissance et qu'il ne vivait que de grandir, il lui vint une sorte de folie de démesure et d'arborescence. Par quoi cet arbre était une sorte d'esprit. Le plus haut de l'esprit ne vit que de croissance. Comme un athlète aux jambes écartées, fait effort contre les colonnes entre lesquelles il est placé et les pousse non moins énergiquement de ses bras gonflés de vouloir, cet arbre devint le foyer de la plus puissante poussée et la forme de la force la plus tendue que la vie eût jamais produite, force énorme mais insensible à chaque instant, qui peut soulever peu à peu un rocher gros comme une colline ou renverser un mur de citadelle. On dit qu'au bout de 1000 siècles, il couvrait de son ombre toute l'immense Asie. Quel empire mortel dut exercer cette ombre? Oui, l'arbre souverain faisait la nuit sous soi. Nul rayon de soleil ne perçait son feuillage, dans l'épaisseur duquel tous les vents s'égaraient, et son front secouait les tempêtes adverses, comme les bœufs massifs font les vins moucherons. Les fleuves n'étaient plus, tant ils puisaient de sève à même ciel et terre. Dans l'azur sec dressant sa solitude intense, il était l'arbre Dieu. C'est une merveilleuse aventure, Titire. Pardonne-moi. J'ai mis ce conte innocemment en travers des discours plus profonds et plus sages que tu m'allais tenir touchant notre propos. Je ne sais si je puis mieux dire qu'une fable. Je voulais te parler du sentiment que j'ai, parfois, d'être moi-même plante. Une plante qui pense, mais ne distingue pas ses puissances diverses, sa forme de ses forces, et son port de son lieu. Force, forme, grandeur et volume et durée ne sont qu'un même fleuve d'existence, un flux dont la liqueur expire en solide très dur, tandis que le vouloir obscur de la croissance s'élève, éclate et veut redevenir vouloir, sous l'espèce innombrable et légère des graines. Et je me sens vivant, l'entreprise inouïe du type de la plante envahissant l'espace, improvisant un rêve de ramure, plongeant en pleine fange et s'enivrant des sels de la terre, tandis que, dans l'air libre, elle ouvre par degrés aux largesses du ciel des milliers vers de lèvres. Autant elle s'enfonce, autant s'élève-t-elle, elle enchaîne l'informe, elle attaque le vide. Elle lutte pour tout changer en elle-même, et c'est là son idée, ô Titire. Il me semble participer de tout mon être à cette méditation puissante et agissante, et rigoureusement suivie dans son dessein que m'ordonne la plante. Tu dis que la plante médite? Je dis que si quelqu'un médite au monde, c'est bien la plante. Médite? Peut-être de ce mot le sens m'est-il obscur? Ne t'en inquiète point. Le manque d'un seul mot fait mieux vivre une phrase. Elle s'ouvre plus vaste et propose à l'esprit d'être un peu plus esprit pour combler la lacune. Je ne suis pas si fort. Je ne sais concevoir qu'une plante médite. Pâtre, ce que tu vois d'un arbuste ou d'un arbre, ce n'est que le dehors
et que l'instant offert à l'œil indifférent qui ne fait qu'effleurer la surface du monde. Mais la plante présente aux yeux spirituels non point un simple objet de vie humble et passive, mais un étrange vœu de trame universelle. Je ne suis qu'un berger, Lucrèce, épargne-le. Méditer. N'est-ce point s'approfondir dans l'ordre. Vois comme l'arbre aveugle aux membres divergents s'accroît autour de soi selon la symétrie. La vie en lui calcule, exauce une structure et rayonne son ombre par branches et leurs brins, et chaque brin sa feuille, au point même marqué dans le naissant futur. Hélas, comment te suivre? Ne crains pas, mais écoute. Lorsqu'il te vient dans l'âme une ombre de chanson, un désir de créer qui te prend à la gorge, ne sens-tu pas ta voix s'enfler vers le son pur? Ne sens-tu pas se fondre et sa vie et ton vœu vers le son désiré dont l'onde te soulève? Ah, titire, une plante est un chant dont le rythme déploie une forme certaine et dans l'espace s'expose un mystère du temps. Chaque jour, elle dresse un peu plus haut la charge de ses charpentes torses et livre par milliers ses feuilles au soleil, chacune délirante à son poste dans l'air, selon ce qui lui vient de brise et qu'elle croit son inspiration singulière et divine. Mais tu deviens toi-même un arbre de parole. Oui, la méditation rayonnante m'enivre, et je sens tous les mots dans mon âme frémir. Je te laisse dans cet état admirable. Il me faut à présent rassembler mon troupeau. Prends garde à la fraîcheur du soir qui vient si vite.